Yub ma tye ka bino, lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte. Odiko me ceng aryoni pud tye ka nongo wa kany i studio wa me Wan Luo TV ka ce pud idiyo TV set ma mege adiya wa tye ka neno tin Wiye wiye ne madongo, headlines, ma tye ka timme i New Vision newspaper wa matin nyo Ogajeri ke tye ki cen 2000 cet dukan cok ka ngeti wil wek wador yubwa matin ni karacelu. Wabedo ka neno headlines ma tye i New Vision ni ladit lobo President Yoweri Museveni omiyo warning madit bot mony pa UPDF i lok kom tim gero. Tye ka wacci ni tim gero pe gin aber lawor ma gubedo ka kwero Tarehe Sita ma kikwero ki i Mbarara i Kakyeka Stadium. Ladit obedo ka wacce ni gin oweko UPDF kombeddi tye maber dok madit tutwal pi mar ma dano lwak tye kwede i komgi ki bene pi woro ma gin giwore kwede ka i comparing mony ma yang con ki mony pa UPDF. So medde ka miyo igi warning ni UPDF myero omedde anyim ki kwo maber dok ibedo maber ki dano. Tim gero omyero ogiki. Ki bene i pej namba aryo, Harvest Money Expo, ka ma lupur weng madongo gubibedo iye i ceng abic pete pete wa kwene i ceng cabit ka kelo jami madongo weng ma woto ki lok me pur. Section me aryone me pej aryo tye nyuto kita yub me yubo yo Kampala flyover dong ocakke kwede. Flyover pat gamente me ite dul me Uganda National Roads Authority, UNRA, gukati ki lok me timo ngo? Me yubo flyover tutwalle i yo Entebbe Road tung i Clock Tower ki tung i Kitgum House. Tung i Kitgum House ni ca dong ineno dong kiryemo ngo? Du Electoral Commission, office pa Electoral Commission ma nongo tye okenyo ni ka pe inge ka ma Electoral Commission tye iye ka ica a ki tung Kitgum House ibino yes ineno Electoral Commission tye kenyo gin gitye i yo kikome pien kimito yubo ngo? Fly over ma lamal ma wek nongo dok traffic jam i dye Kampala bedo pe. Kikwongo ki me Entebbe Road ma i page namba aryo tyen kitye nene ka maleng kita dong traffic me ma a ki i park kenyo ma nongo dong otwene tutwal i Entebbe Road eni bedo pe pien dano dong ringo lamal tye i page kenyo ka ineno Yeah, apart. I checked it earlier on. Gin ma atamo ni area eno for a long time obedo congested. Pien ki ineno i o i clock tower nyo i Queens Way kita kilwongo kwede kadi ka dong Queen pe. Ka i o ka ma Queen cawa tye iye eno ni, ineno fly over mudok tung i Nsambya ni oringo ocito opoto wa i Villa Park. Ma nyutti yo ma a me cito i Nsambya ni ma cito i Arena Mall ni odongo ma tye malac kubbe cito kwede Cibudi. Dong ka wadok cen ka ma yaka yang cilam lego iye i dog yo eni i kona tung malo kuma eni, en okubbe olonge piny wa tung i Cibuye ca ni. Kenyo ni aneno calo berne tye ni pol pa dano ma woto madwong ki bene ka ineno mot mot boda bodas had turned that place into Ka yako dano ka ki yako wot dano. mo. Pien ka in ia dong ki i Shoprite iwoto io kenyo ni boda boda weng nongo opongo kenyo you can find over 1000 people otyeno weng nongo dano opong ma pe itwero wot mutoka pe twero kato. En aye kuku kuku ma dano tye ka wot iye eni lukwo bene tye kenyo pick pocket gin ango gi. Ci atye neno ni yubo ka wot pa dano bene me kato ni Tye ka konyo ni mutoka wot kene, dano ma tye ka pye ka ma gipye moni areas gi ni calo me cito Cibuye just move over eh. Flyover eni bedo wa i mini bypass, wa i northern bypass Yes. kede wa i southern bypass. Aneno kiketo gine pathways, pedestrians gine bene, Yes, yes. corridor matidi ma konyo kwanyone ki tung i Shoprite piny eno ni, tung ka ma hardware tye iye ni, ito mere ci kato akata. Now madit onyo ma mutoka tye ka ngwec iye ni in bene itye ki neno anena kite kiyubo kwede but the beauty about this is decongesting the city. Atamo ka itye ka a ki tung kumalo me Uganda ma peya dok io Kampala recently nyo itye cito i lobo ma woko pe dong ibigale i dye Kampala nongo me cito kono i Entebbe road ni traffic dwong. Kong me acel express way tye ibiculo 5000 me kato ki express way. Ka bene pe imito kato ki express way. Kombeddi clock tower dong kityeko yubone o. Yo maber ma UNRA tye ka. Atamo UNRA is doing a good job pien yo outside Kampala tye maber. Yo ma dong rac tutwal aye tye i Kampala city. Potholes me di Kampala city ni dong kinyiye. City dong kinyiye pien City kinyiye pud ka kimito neno city kicit Gulu. Meno aye kom city kikome. Yo ma potholes peke iye. Jwi atyeko wakke ki lu Gulu bene wora ki kumeno. Gulu bene ki icito we. Teke dong ka ilworo ring road icito i bar pece ka dong io ikato bar pece we. Cakke ki kenyo dong weng zero. Ka ingolle icito igik i Gulu University cakke ki kenyo dong zero. Ka ingolle Wek kono dong pe city, kono dong nongo dong city ogiko. Pud watye ka lworo city ba. City obino ongak wa i laco en i nget gangwa ni. Ki wei wo gangwu kenyo. Ah wan watye i city Emma. Okato ba. Wan for God be watye i city. Ah kenyo wun wutye. Wan for God kenyo watye i city. Wan watye i teng wiye. So city ka ma tye iye ni well it's very organized. Ento dong ka ineno ka calo Kampala city ni gin oweko dong kuma eni the division leaders gidong kicel icel pe gitye tiyo tic ma meggi. Pien kobedo komedo ka ma wan wabedo ni watye i Nakawa division. Ento ka ineno gamente pa jo ma tye i Nakawa ni gitye ka tic nining? Waromo waco ni eni yo pa ngagi? Is it UNRA road kece nongo tye municipal road? Ka tye municipal road nga nongo myero oti iye? Calo calo gine Northern Bypass ma kiyubo. Eni UNRA road? Eh, kiyubo Northern Bypass tung Kisasi. Tye yo maleng macil. Ento dong me kato de dong tung i Ndere center Gugiko ka me gugiko ka en mege ocil ma kake dong kaka en adera center dong potholes keken ci iwaco eni yo pa nga gi weng Uganda ko. Ah Uganda ni wegi ne tye Emma. Uganda ni. Megi maber Kampala city council dong pe guyubo megi. Uganda ni Capital wegi ne City Authority tye. correction. So inongo ni Capital Kampala Capital City Authority gin gitye ki yo ma gin bene they are designated to repair. Gamente ma cwalo cene bot municipal city councils ma cwalo ni Gicwalo bene cene igi me yubo yo me road maintenance. Oweko ineno kit mukene lucat omyero openy waco ni wun wupe ka yubo yo pingo? Pe gipeny gamente. Gamente bene nongo dong romo bedo ni dong omiyo cene eni-o. Ento jo me council eni gin lujela. So UNRA, Uganda National Roads Authority, giyubo yo outside city. I di city, Kampala Capital City Authority aye yubo. Bene ka guyubo, ka guyubo a major road makato ki i city, Ibineno ni eni yo pa UNRA pyem gamente oyo calo ki ineno ko ket kong ni example ka wakwanyo ni from Entebbe road ka icako malo eno tung ka i o Entebbe road ma i joining yo mo tye iye eni ma a Major road eni ma Jinja road ni Entebbe road cake ki tung ka ma Restock tye iye ni ilunge piny icito i Shoprite ikwanyo en dong bino i junction ka ma watye ka lok iye kome ni ringo atir wa Entebbe. That could be a major road ma nongo UNRA aye tye ka ngo? Tye ka tic iye. Oweko ineno komedi kitye ka ryemo dano aye i yo Entebbe, Abaita Ababidi gini kitye ka yubbe maleng. Gilwongo ni ngo? Abaita Ababidi. Ni ka owoto wun aryo. Now, ka ineno yo eni kit awoto kwede ni, kinongo ni yo eni onongo tye maber pa gamente. Ento Ka ikato yo eno calo dok i Luwum Street kono ngo gi street matino tino ma tye i di Kampala ni. Meno Capital City Authority. Meno tica KCCA. Aya, gunongo ni eni dong ma pa gamente tye ka doko dingo oweko waci watongo Northern Bypass wek ociti. Ki tung kuca i tung Munyonyo ineno ka ma bypass ocakke iye. Nyo bene pe bedo rac ngat moni waco ni yo wa me Kampala pe rac pien jo okene waco ni oh yo Uganda Kampala yo ding kono yo ngo ento yo bene pe rac. Gin arac aye lutic kede, tic ma gi breaking the rules. Iyo inongo ni yo ma myero ocit kuman, boda boda myero oring kuman, ento inongo ni boda boda tye ringo dugu tung kany. So wun ma wutye ngolo gudi, pe wubineno because you know it's a one way, inongo ni boda boda tye yoki so road users aye gitye tic ki yo marac. No, ineno ba, road users, ka dong wawaco ni road users, watye waci ni ngat opwonyo boda boda, ngat opwonyo ngwec ki mutoka, jo ma opwonyo ngwec ki mutoka i Uganda weng. Ma gituro cik pa yo. Ma gituro cik-ki. Wan watamo ni ceng jwi nen calo gupwonyo mutoka gin gicako dwoyo taxi. Ber tutwal, wamito kono dok wamedde i pej namba adek ka ma lok ma pire tek kombeddi tye ka kati ki bot ludirone ma gitye ka a ki bot dul ma kilwongo ni National Planning Authority. Ticgi me miyo plan madongo weng bot gamente. Kombeddi gitye ka wacci gamente myero okwany Peny me Primary Leaving Examinations apat pien i te cik ma megi nyo gitye tame ni peny me PLE kombeddi pe romo pe iromo tic kwede me neno ni latin eni ryek nyo latin eni pe ryek. Meno gitye ka tito ne pi result pa lukla abiro mukato me 2022 ma pud okato akara-ni. I kin lutino aye maromo 8000 ki wiye ma. Gubedo ma gutimo peny ma gukatone aye o 7000 keken ma nyuto ni 1000 wiye gupoto piny ma nyuto pe gubicito i senior secondary school. So ludiro eni me National Planning Authority gitye ka waco ni primary leaving examinations pe obedo peny ma gamente romo tic kwede me examining onyo me measuring. Wati kong ki leb munu eno kede jo mukene pe maro. Angeyo ni jo mukene waniang gire. Me tic kwede me measuring ni latin mwaka 17, pien pol pa lutino ma gipenyo i P7 nongo mwaka 17 ki apar, sorry, 13 ki 14. Latin mwaka 13 ki 14 in pe romo measuring ki PLE me waco latin ni ming. Latin mwaka 13 pe romo bedo ming. Meno ludirone tye waco ni so me tic ki PLE me gengo latin moni me medde anyim ki kwan pe tam ma gin gitye ka waco okonyo myero kikwany PLE o. Eni tye headline matin, experts want government to scrap PLE. Akwano lok ka joni no wiya pe ogoyo matut o kenyo. Gin ma amito ye kwedgi ema ni ikwano mwaka 7 ento mwaka 7 myero latin ci bed i ot peny otim peny pi cawa 2.5 pi jami mukwano pi mwaka 7. Dong ka latin okwano pi mwaka 7 ento tin en okwano inge ni buk no tye madit bene. Oa ocito okwano mere gin moni topic moni matitidi ki i bukke ni. Inge ni there are topics. Mau Mau Rebellion, missionaries in Africa, kono gin ango? Kare ma okwano no kilwongo ni ngo? Kilwongo ni History. Ka ikwano gino moni ci missing gino moni ci gine missing aye obino. No, no, weyo ne yal ema. Ah, no, ki tam moni kenyo ma kilwongo. Ni inyono ngo, ni gimono timi, ni gimono timio. Yes. Yeah? Now, ka in ikwano jami eni kita weche kwede, these are atye ka kwani jami man adek bunyine. Mau Mau Rebellion, Nyungu ya Mawe, kono gin ango ki kenyo, missionaries in Africa. Syllabus anyway, it's very useless. Dong komedi expert tye ka waco ni ka in ineno ni part larubo kwano jami eno weng, ento i kom topics angwen ma awaco komedi ni kiweya kikelo topic mukene. Pe te loko ni latini ni ming. Pe nyuto ni an aming pien pe akwano. Lutirone bene gitye ka arguing ni latin i mwaka 13 romo poto peny for so many reasons. Me acel, peko ma latin romo bedo kwede gang. Lunyodo ca okene bene nongo gitye en ki kuko kuko ma gangi, tim gero ma gangi, ma nongo affecting concentration pa latin. Pien latin ka pe iye yom gang, timo peny pe romo bedo tek. Lutino mukene nongo kec tye gang, nyo ka ma gia ki iye cam peke, so in icito ka kwan ka timo peny nongo ii nono, en bi romo kelo ngo? Poto pa peny. Me adek mukene bene tye lutino mukene nongo gitye ki two, nongo gitye two i kare me peny eni. Pe tye loko ni i kare ma an atye going through jami egi ni weng aporo peny tye loko ni an aming. And results eno ni me PLE eni bedo stamped i papers ni documents ni for the rest of your life ma nyuto ni PLE moni ma inongo 16 aggregates ni in pe ryek itye i division 2, division 3 is forever branded on your life. But Ni also, pe ryek. Emma, Ludirone tye wacone. Yeah, I think I agree with them. Me achiel ni is estimating my understanding from what you see does not qualify to make me who I am. Mi waco ni piem ikelo peny nyo ipenyo gin moni ma an pe aniang iye ni onyo pe akwano ni pe nyuto ni nongo pe atye ka kwan. Onongo atye ka kwan ento gin ma in ipenyo ni en aye pe. Oweko ludito tye ka waco ni gin ma wungeyo ni pe wubimitte ni kipenyo iye lutino nyo kiniang matut ka gingeyo pe kipwony. Pwonyo jami ma wubikelo ni wamito pwonyo lok kom gini. Amito pwonyo lok kom pollination. Aha, Before pollination. pollination. Yes. En aye ngo kitita ka ipud wi po. Kit ma ngo, what can I say? Kit ma Insects remove from one plant to kwanyo another. mo cam i kom atura acel me terone i kom atura aryo. Ema kombeddi munya tye cito i Harvest Money ni atye ka mito timo research mo ma kilwongo ni the golden bees of Uganda. Kit ma gitye ka konyo kwede nyayo moc cam i kin piny. Pien pollination ma time ni kiwaci percent 70 pa cam macek is being pollinated, is being fertilized by the bees. Ento plants by plants tye only 30%. Ma nyutti ka waneko kic-co weng kombeddi, mwaka 5 anyim wabibedo pe ki cam. Pien the pollinators are being killed. En pollination ma wa cramming i primary ni en. En aye pud tye ka konya en ya. Ci that is something I'm doing research on. Oweko ka ipenyo pollination atye kwaci aa en angeyo. Harvest money atye ka cito aniang matut. Ento me tyeko loka ni Emma, ni gin ma pe konyo lutinowa onongo myero pe kipwony. Kipwony jami ma kibipenyo ki lutino odiki. Kupat, an atamo myero ki use, amaro point ni ento myero wayub kong, wayub koma en. Ni gin ma konyo latin acel pe konyo dano weng. Pe obikonyo latin acel. So wanen mene ma obikonyo latin moni. Pur aye obikonyo latin moni, yubo gine ye wic aye obikonyo latin moni. Of course the basics myero wapwony. Kit me tic ki cene, kit me gwoko cene, cene myero pe walwor. Wiya po wan ma wadongo adonga yang nongo kipwonyowa ni ka inongo cene i nget gudi pe iting, pe ikwany kong inongo kirogo nyo ngo ngo. So nongo bene ber ni tye pwonyowa ni pe wabed lukwo, ento opwonyowa ni myero walwor cene. Cene pe gin maber, cene pe gin ango. So idongo ma ingeyo ni ah pe myero abed ki cene, myero alwor cene. No, myero pe walwor cene. Omyero wati cene, cene myero omarwa, wan bene wamar cene. Ki nini ka imiyo latin cene gin akwongo waco ni daddy sweet. Meno pud bene pe iwaco ni ngo dong tye ka ringo tye ka cito i kunu. Ento me dwogo cen Emma, amito wacci kwan ma konyo an ki in ki lutino ma megwa en aye kwano jami ma lutino tye ki interest iye. Wac ni an amito bedo engineer. Ikwan gin eno ni an awacci ceng jwi ngo ma an atimo ganga calo demonstration. Me acel oweko I don't I, there's advert moni ma ogoyo eni ma ma waco ni latin matidi nongo latin acodi nongo dong loko leb muno. That is not a problem. Loko leb muno is not the problem. Ento ngo ma watye ka pwonyo ki lutinowa ma giromo kato kwede diki ci kicimo ki waci can latin Acholi. En aye nongo kit ma en bedo kwede, ngo ma en timo that identifies him to his culture. Pe tutwal. Enoni lok ma tye ka kato i kome i newspaper page namba adek ma ludirone me National Planning Authority Chairperson gi ma kunu aye tye ka waco lok ni ah lok me PLE kombeddi peny ma kiketo ni lutino kwan ma gukwano pi mwaka aye yero ni gupenye kwede me nyuto ka giryek onyo pe giryek me kare me cito i senior school-li. Meno peny nyo examinations ma adada eni romo keto ka latin mwaka 13 ryek nyo pe ryek. Nong newspaper ma tin ikwan watye ka temo nywakone kany miyo tamwa kany wa ni ked pat. Ento eni tam madit ma ludito weng myero guket cinggi iye nyo wigi iye. In lanyodo, in latin, in wegi gang ot kwan nyo gang kwan wek wanen ni system me kwanwa okonyo lutinowa i nge mwaka apar nyo 20 anyim. Kong wateny lok i kakenyo wacito aywe manok ka dok wadug wamedde ki neno lok ango ma tye madongo i newspaper matin. Yub ma ibedo ka nenone lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odii, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.